فقد انطلقت فعاليات الطبعة 19 للصالون الدولي للسياحة والأسفار بقصر المعارض، حيث تعرف هذه الطبعة مشاركة 300 عارض من بينهم أكثر من 120 أجنبي ينتمي ل 12 دولة. كما تعرف هذه التظاهرة برنامجا خاصا بالسياحة الصحراوية وكذا ورشات عمل مع الفاعلين بالقطاع والمتعاملين الأجانب. وفي نفس السياق، كشف وزير السياحة عبد القادر بن مسعود عن مشاريع إنجاز أكثر من 2000 فندق 3 و5 نجوم، بالإضافة لتوقيع اتفاقية مع شركات طيران للترويج للسياحة الصحراوية. التغطية كانت لإكرام طيباوي. Pour le Sud, nous avons signé une convention avec le partenaire Air Algérie et Tassili Airlines afin de créer cet engouement de jeunes Algériens et encourager le tourisme interne. Sur les projets, à titre indicatif, je vous donne un chiffre de 2200 projets d'hôtels de haute gamme entre 3 et 5 étoiles qui sont en cours en Algérie, partout sur le territorial, sur le haut plateau, le médium sud et sur l'extrême sud. Et ça va créer 277 000 lits. Jusqu'au jour d'aujourd'hui, nous avons pu réaliser 850 hôtels.